Den Yves Mersch, President vun der Zentralbank Lëtzebuerg, huet kee gutt Hoer um Lëtzebuerger Indexsystem gelooss. Senger Meenung no géif de System ongerechtfäerdegte Räichtum am Land verdeelen. Bei der Presentatioun vum Bulletin vun der Zetralbank huet den Yves Mersch virun der Gefor vun enger Hausse beim Chômage gewarnt, sollt et net zu enger Reform kommen, fir den Indexsystem unzepassen. Den Haaptproblem géif doran leien, datt zu Lëtzebuerg d'Hausse beim Uelegpräis mat Hëllef vum Index als Verméigen un d'Bevëlkerung verdeelt gëtt, obschonns de Géigendeel misst de Fall sinn. En neie System an den haaptstättesche Busse soll fir e besseren Service beim Client an e besseren Oflaf am Busverkéier suergen. De Stater Buergermeeschter Paul Helminger huet déi nei Technik mam Numm Intermodal Transport Control System en Donneschde presentéiert. An Zukunft wäerten d'Passagéier mat Hëllef vun engem Ecran driwwer informéiert ginn, wéini den nächste Bus, jee no Buslinn, beim Busarrêt erëm fortfiert a wéi vill Minutte Fuerzäit et nach bis zum gewënschten Zil ass. En digitale System ermëttelt déi jeeweileg Busdeparten, fir eventuell Verspéidunge kënnen am Viraus ze rechnen an eng Deviatioun plangen ze kënnen. Méi wéi 10.000 Mënschen, déi zanter dem Rettungs an Opraumaarbechten nom 11 September 2001 zu New York mat gesondheetleche Problemer ze kämpfen haten, sollen elo entschiedegt ginn. Pompjeesleit, Polizisten a Bauaarbechter, déi nom Astuerz vum World Trade Center gëfteg Stoffen a massivem Stëbs ausgesat waren, kéinten insgesamt 657 Milliounen Dollar, deemno gutt 480 Milliounen Euro, un Ausgläich-Entschiedegung kréien, sou den Assureur VTC Captive. Déi ronn 1.000 Usprochberechtegter hunn elo 90 Deeg Zäit, dës Offer z'akzeptéieren.